بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 98-гӀа суннат ду, вай рогӀехь хьадогӀуш, кхуза хьагӀош дерг سنة الخروج إلى صلاة العيد. Ӏийд ламазана аравалар дуй, цунах лаьцна дуьйцу кху. ТӀаккха марха доста Ӏийд хилийла иза, я гӀурбан Ӏийд хилийла иза. ЮкъадогӀур ду-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, бусулба нахана дезаш вара хьуна боху. Цара шайн цхьаъ хилар гучудаккхарий, тӀаккха шайн хазахетар гучудаккхар, тӀаккха наха шайн Ӏибадатехь и нах цхьаьна а кхетта, и хӀума цара гучудаккхар дезаш вара и боху. ТӀаккха бусулба дина цуьнан тӀе беш болу кхайкхамашех кхайкхам бу и боху, и санна долу хӀума дӀагайтар. ХӀунда аьлча хаза долу хӀуманций адамана хийлаза асар хуьлу. Асар хуьлу бохург ду, эцу балхо цунна влиять до боху маьӀна ду. ТӀаккха и адама эцу хаза белхашкахь дукха мел совкхийтий, и болх хаза мел хуьлу а, кхечунна асаре хуьлу-кх и болх. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал дира боху, нахана и Ӏийд санна йолу мунасабаташ, и санна йолу хенашкахьа, и адама цхьаьна кхетарий, и шайн хазахетар цара гучудаккхар. ТӀаккха Умму Ӏатийя, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцина хьадисехь ду, цо элира боху: «Умирна, тхоьга омра дира». Ай, омра динарг мила ву? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тхоьга омра дира аьлла цо, цаьрга омра динарг элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. «أمرنا أن نخرج الحيض يوم العيدين». И ши Ӏийд долчу денахь тхоьга омра дина дара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оха арабахара хьуйяд. Хьуйяд уьш хьаид бохучунна дукхаллий терахь ду иза. Иза зудчун сипат ду иза. ХӀун сипат ду хьуна аьлча, зударий бу буьйцуш берш. Ӏадатехьа церан баччохь ламаз ца деш йолу хан юй, и хан тӀееанчу хенахь йолу зудчунах хьаид олу. И Ӏадат тӀедеана йолу. ТӀаккха и санна болуш болу зударий тӀехь арабаха аьлла омра динера тхоьга боху. ХӀунда аьлча вуьшта ламаз тӀехь ма даций оцу зудчун, ламаз деш а яц иза, я ламаз дечу метте йоьдуш ма яций оцу хьолехь йолчу хенахь. Делахь хӀокху хенашкахьа уьш арабаха аьлла омра дира тхоьга боху, шина Ӏийд долчу хенахьа. وذوات الخدور. ТӀаккха хидр чохь берш аьлла. Хидр хӀун ю? Эцу хенахь церан цӀа чохь дуьйхьна, вай санна комнаташ еш, кхидерг деш, даккхий цӀенош дара, эцу хенахь хилла а дац, церан цӀа чохь цара хӀун деш хилла? Жима зуда юй, тӀаккха йоӀстаг олу цунах, йоӀстаг, эцуьнан меттиг хилла билгалйоккхуш. Цхьа шаьршо тайпа хӀума а уллий, и дӀакъовлуш, чу веанчунах бӀаьра ца гайта, оцу тӀехьа Ӏаш хилла, и санна берш. И ذوات الخدور, оцу хидр чохь берш арабаха элира тхоьга, ай, и йоӀстагарий тӀехьа. فيشهدن, уьш цхьаьна хилийта, цаьрга тоьшалла дайтийта, то есть эццехь уьш хилийта боху маьӀна ду цуьнан, чтобы они присутствовали. Эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, جماعة المسلمين, бусулбанехан гуллам болчохь, уьш гулбеллачохь. ودعوتهم, уьш кхайкха, тӀаккха ويعتزل الحيض عن مصلاهن. ТӀаккха и ламаз ца деш болуш берш царах, уьш а церан ламаз деш йолу меттигах дӀакъаьста уьш цунах. Ай, ламаз дечу метте ца бовлуш. ТӀаккха قالت امرأة, цхьана зудчо элира боху: يا رسول الله، إحدانا ليس لها جلباب. Тхох цхьайолчунна тӀейогӀу джилбаб ма ца хуьлу аьлла. Цуьнан дегӀ дӀакъовлуш йолу, тӀейогӀуш йолу ех и коч. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لتلبسها صاحبتها من جلبابها. Цуьнан йолуш йолу накъосто шен сов яьллачунах цуьнан тӀе хӀума а йоьхна, араялийтойла и саннарг а. Ай цуьнах берриге уьш арабовлар, Ӏийд денахьа берриге нах ара а бевлла, оцу ламаз дечу метте уьш гулла а белла. И Ӏийд денахь йолуш йолу хазалла, тӀаккха Делан ниӀматах и лар шайна тӀехь гучудоккхуш, и бусулба нах цхьаьнакхетар. И дуьнен чохь массара лелош дерг ду-кх, шайн цхьа самукъа долу хӀума тӀедеанчу хенахь арабовлу-кх уьш. МаьӀна далахь, дацахь, бовлийла лела цхьадолу хӀуманашкахь хийлаза. Бусулба динехь санна Ӏийд дан цхьаьна де да а дац. Бакъдерг аьлча, бусулба дин бен, дин да доцу дела, нахехьа, наха лелош долу кхидолу хӀуманаш дерриге бух боцуш ма дайа. ТӀаккха дин, إن الدين عند الله الإسلام аьлла Дала سبحانه وتعالى. Баккъалла Далла гергахь долу дин иза ислам ду. Исламехь санна долу Ӏибадаташций доьзна Ӏийданаш цхьаьна де да а дац уьш. ТӀаккха нийса а долуш, шайн бух болуш боху ду-кх вай. ТӀаккха бусулба нах оцу Ӏийде арабовлучу хенахь, шайн вовшийн гарца, вистхиларца, шайн самукъадалар гучудаккхарца, Дала шайна и Ӏийд делла дуй хууш, юха оцу Далла хьаста а луш, оцу ламаз дечу меттехь гулла а лой, Ӏийд ламаз до цара цхьаьна. Кхечу риваятехь деана боху, оцу Умму Ӏатийяс йийцина кхин риваят ю иза, قالت, цо элира: كنا نؤمر, тхоьга омра дора, أن نخرج يوم العيد, Ӏийд денахь тхо арадовла, حتى نخرج البكر من خدرها, шен хидра чохь Ӏаш йолуш йолу йоӀстаг тӀехьа араяккха алара тхоьга, حتى نخرج الحيض, и ламаз ца деш болу зударий тӀехь, ай, ламаз ца деш долу Ӏадат шайна тӀедеана йолу хан йолуш болу зударий тӀехьа, арабаха тӀехьа омра дора тхоьга боху. فيكن خلف الناس, нахана тӀехьа хилар уьш боху тӀаккха. فيكبرن بتكبيرهم. Цара Аллаху акбар аларций такбир дора боху цара. ТӀаккха ويدعون بدعائهم. Цара деш долу доӀа деш доӀа дора цара боху. يرجون بركة ذلك اليوم وطهرته. Оцу денахь долуш долу беркат лоьхура хьуна оцара боху. Ӏадатехьа уьш лелаш ма баций бусулба нах цхьаьнакхетаре. Делахь оцу денна беркат лехара цара боху, оцу дийнан цӀаналла юй, изий лохуш хилар хьуна уьш боху. Бухарис дийцина хьадис ду хӀара. ТӀаккха пайхамар суннатехь дара хьуна боху оцу денахь, صلى الله عليه وسلم, أن يلبس الجديد الأنيق. Хаза йолуш йолу, тӀехь товш йолу бедар юй, и тӀейогӀар элчан суннатехь дара хьуна боху, عليه الصلاة والسلام, оцу Ӏийд денахь. وفهم ذلك عمر боху ибн ал-Хаттаб. Ӏумара оцунах кхийтира хьуна, فعرض боху. Цо тӀаккха пайхамарна, عليه الصلاة والسلام, цуьнга элира цо боху. Элчана, عليه الصلاة والسلام, цхьа хаза хилла йолу тӀейогӀуш йолу оба юй. Иза, يا رسول الله, хӀай Делан элча, ابتع هذه تجمل بها للعيد والوفود. ХӀара эцахьа аьлла, элира цо боху цуьнга, иза тӀе а йоьхна, цуьнций хазалур вара хьо. Ӏийд денна, тӀаккха тӀедоьгӀна кхечу меттигашкара цхьа нехан тобанаш тӀейогӀучу хенахь дуй, оцарна дуьхьал араволучу хенахь хаза кечлур вара хьо аьлла. Ткъа цо и шега и хьакховдийна долу и хӀума, элчано, عليه الصلاة والسلام, لم ينكر боху, ذلك عليه. Ӏумара аьллачунна инкарло ца йира цо, делахь цо и хьа ца оьцуш Ӏаддитар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, لكونها من حرير боху. И цо аьлла йолу и жуббата дарех и йолу дера хьа ца оьцуш Ӏаддитира цо боху. Божаршна иза мегаш йоцу дела. ТӀаккха, واللباس الجميل في ذلك اليوم يسعد الناس. Ахь хаза тӀе хӀума доьхча, хьо гучунна хаза хета и боху. Ша цхьа кийрахь хьагӀ йолуш стаг ца хилчхьана, кхиниг шелла дика хӀума тӀе йоьххилча, хьагӀ йолуш и кийрахь нагахь валахь, сийна цӀе летар ю цунах, амма вуьшта адамана хаза куьцехь долу адам дуьхьал кхетта гинчу хаза, самукъане хаза хӀума а ма дай иза. ТӀаккха, وهذا كله يصب في هدف إظهار اجتماع المسلمين боху оцу денахь. Ахь тӀе хаза куц долу хӀума а оьху, хаза товш кепара хьо ара а ваьлла, нахана юкъаваларо а дуьхьал, и ша дерриге а бусулбанех и гуллам хаза вовшахкхетийта оцу юккъе догӀу и боху. ТӀаккха бусулбанех хаза берриге ша-ша хаза уьш кечвелла хилча, тӀаккха и бусулбанех гуллам гӀуно хаза хир ма бу. وفي هذا اليوم تعقد صلاة العيد بتكبيراتها الكثيرة. Оцу денахь тӀаккха и такбираташ дарций, и Ӏийд ламаз дӀадоьхку вай боху. И Ӏийд ламаз дехкарехь бусулбанеха шаӀира юй, ШаӀирата иза церан дин, шайн дин гучудаккхарах билгало ю цара и гучуйоккхуш ерг боху, Ӏийд ламазан уьш берриге цхьаьна дӀахӀиттарца. Иштта гӀоле ду хьуна, كما يفضل, тоьлуш дерг ду хьуна оцу денахьа бусулба наха и ламаз, Ӏийд ламаз динчул тӀехьа, оцу хьехаме ладогӀар а, оцу Ӏийдехь беш болу хьехам буй хутбат, цуьнга. Ӏабдуллах ибн Саибс дийцина хьадисехь деана: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيد. Ша элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийд дира боху цо. فلما قضى الصلاة, и ламаз дина ваьллачул тӀехьа, قال, элира цо: إنا نخطب, тхо хутба деша дохку, аьлла цо, хьехам бан дохку, ай лууш верг и ву-кх цигахь. فمن أحب أن يجلس للخطبة فليجلس. Оцу хутбе ладогӀа, оцу хутбан охьахаа лууш верг ша охьахаийла боху цо, ай цуьнга ладогӀархьама. ومن أحب أن يذهب فليذهب. ДӀаваха лууш верг нагахь валахьа, тӀаккха иза дӀа а гӀойла, аьлла цо. ТӀаккха فجعل الأمر على الجواز. Иза хьуна а тардолуьйтуш магийна цо и боху. مع اليقين, цхьа а шеко йоцуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, أن ثواب المستمع ليس كثواب من ذهب. ЛадугӀуш Ӏийнарг а, и дӀаваханарг а, и шиъ цхьатера хир вац хьуна боху. Цундела فلنحرص, и суннат лардойла вай боху. ТӀаккха, бакъдерг аьлча, билгалдан лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьадисехь ду вай أمرنا аьлла хьахийнарг дарий, тхоьга омра дира уьш арабаха бохуш дерг, и амар дара вуджубан дац иза. Ай, обязательно уьш арабаьхна хьабало безаш, цуьнан дац иза. Делахь, таханлера хьолехь санна, масалан, и гулам-м хилла цхьана аренна тӀехь, берриге чулоцур болуш кепара араелахь, ле уьш берриге чулоцур болуш кепара доккха маьждиг хилча, оцу маьждиг чохь гулбалар гӀоле ду и нах. Божарий дӀа а хуьттуш, йо зударий царна тӀехьа дӀа а хуьттуш. Иштта меттиг маьждигна, масалан, жима далахь, тӀаккха дӀахӀитта йоккха аре йолуш далахь, тӀаккха арахь гулбелча гӀоле ду уьш. Далахь маьждиг чохь дуьйна, вай махкашкахь къаьстина гулдалар хӀунда хуьлу аьлча, догӀа дегги, кхин дегги и погода, Ӏарбийн махкашкахь санна даима йогӀу ма ца лаьттий вай. И санна долу хьелашна вайна гӀоле догӀуш дерг хӀара маьждиг ду. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь билгалдинарг хӀун ду, оцу зударий маьждиге Ӏийдане шаьш богӀуш хилчий, оцу Ӏийдане, масалан, вай санна чохь я балкон тӀе бовлла, тӀехьа дӀахӀитта церан меттиг елахь, баккхий зударий, тӀаккха шайна тӀе кегийчу нехан бӀаьрг хӀуттар боцучу кепара куц долуш долу зударий боцурш кхинаш бахка мегар ду аьлла хьахийна цо. درءا للفتنة, ай, питана оцу зударех божаршна ца хилийтархьама. ТӀаккха и зударий дӀахуьттучу хенахь уьш-м, естественно, къаьстина шайн меттехь хила беза уьш, божаршна гур боцучу меттехь. Я балкон елахь, я завес елахь, кхидерг делахь, и условеш хилча дуьйна дика ду-кх иза. ТӀаккха кегий зударий таханлерчу хьолехь, соьга хаьттча, валлахӀу аӀлам, уьш ца бахкар гӀоле хир ду, хӀунда аьлча хӀара санна йолу зама вайна ца йитча хууш ду-кх хӀара. Цундела Ӏийде шаьш богӀуш балахь, тӀаккха арабовлуш болу баккхий зударий баьхкина, Ӏийде баьхкина, цара ламаз дар, иза тарлур долуш хӀума ду, мегар долуш хӀума ду. ТӀаккха дан йиш йолуш хӀума а ду иза. Амма кхиберш, уьш тӀаккха цара, уьш шайн цӀахь Ӏийр бу-кх. ХӀунда аьлча божарий гулбеллачул тӀаьхьа, бакъдерг аьлча, вай хьелашций маьждигаш дукха хьолахь дуьйна дуза, оцу Ӏийдехь тӀаккха хотта меттиг кӀезиг юьсу дела, цундела уьш ара ца бовларх къа дац бохург ду вай иза. Оцу хьадисехь тхоьга омра дира аьллачу хенахь, омра дича, Ӏадатехь дуьйна вужубан хуьлуш ма дай, дан дезаш тӀедуш ду иза. Делахь кхузахь деанарг цуьнан дац, хӀунда аьлча Ӏийд ламаз ша дуьйна фард ламаз санна ма даций иза. Ахьа ца дичий, хьуна дуьхьал Дала таӀзар дийр долуш кепара къа хуьлуш дац иза. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.